Hwnkhe do sagra di kaka, nwng sabono support khai, mane sabono chajak? Hwnkhe nwng tabuk sabono support khai tong? Nini motamot tamo, chwng abo se nini bukungni khwnanai, nini je ichha nwng sai mano. Tongo CPIM tei BJP, nwng sabono support khai bai khe sagra di. BJP tei CPIM prarthi rijak hai de ba? Hwnkhe nwng sabono somorthon khai tong sagra di. Dukan le asai. Je kwnwi kwnwi achuk khaio je bachanai rok no, o party no norok sabono somorthon khai tong, chwng abono khwnana nai. CPIM tei BJP. Hwnkhe tai to kunu prarthi kwrwi. Nwng le sabono somorthon khai tong kaka? Sabo paino? Minister tei tabukni Tripura Rajya Sabhani member. CPIM tei BJP prarthi rwjago, saiman na le? Hwnkhe nwng sabono chajak, sabono paithung hwnwi khaka, sabo paitho tong hai ma tong saka? Ang da? Sabo, nwng to vote rikha, jehetu nwng sabono chajak, sabono paitho tong hai ma tong. Chwng haino hai phai sokpaikha Donpur Bidhan Sabha bisingni, bisingo khopjak Maikrwisa bazaro, Maikrwisa bazarni lukurok bai chwng kok salainai srai srai norokno chwng kok rimani tongo je Donpur Bidhan Sabha kendro o kwbangma tong bosong lukurok bai chwng kok salainai hinwi. Borokni motamot tamo, borok sabono support khai. Jotono saimano haste gwnangwino Boxanagar tai 23 Donpuro BJP tai CPIM batailainai hinwi. Aboni bisingo thanai Bidhan Sabha o to Tipra Motha bataikha ba Congress bataikha norok nugwi mankha, phiya ba tabuk Tipra Motha candidate kwrwi. Oroni lukurok tamo chongwi tong, sabono support khainai, a kwnwi party no chwng khwnalainai, tong kosong lukurokni khuktwi no mangpili changli chwng twrwk twrwk yango thanglainani koinai. Chwng kok salainai kisa, yango oro chakra sasong kwbangma tongo, kaka song, kaka songbai kok salainai. Kaka, chini habanogo lamsogo, chwng kisa norok bai kok sanai phaio, chwng oro neta montri bai kok sanai phaiya do. Chwng tong kosong lukurok bahai khlai tong, chwng obono kisa focus o tungmani bagwi phaio chini mangpili ni bisingtwi, hwnkhe norok to saimano, Donpur, nokni nuk to tabuk Donpur bisingo khopjak. Donpur Bidhan Sabha kendro o BJP tai CPIM ni prarthi rijak. Hwnkhe nwng tabuk sabono support khai tong? Nini motamot tamo, chwng abo se nini bukungni khwnanai, nini je ichha nwng sai mano. Tai sorkar ba BJP no khlai ta. Nwng bahai khe sai man ba BJP khainai hinwi? Sai mano. Mane nwng tamo nukjak kha je BJP no phainai hinwi bahai khe proman ri sai mano? Ang kaham khe sai mano. Er mane nwng BJP no phaithung hinwi songo kha. Belai kheno hambai kaka thani chwng khwnai ma kha, chwng BJP no kok sanai. Oke bai, nwng le o Donpur o je Bidhan Sabha kendro o nwng oro vote wngnani thangwi tongo CPIM tei BJP, nwng sabono support khai bai khe saga de? BJP no support khlai kha. Mane kubui khe sao no? Tamoni bagwi nwng BJP no support khai saga de bai? Mane tamo mankha nwng BJP ni thani, saga de? Mannai, ration mairung mangnai rok ma chai tongo, hwnkhe BJP no support khlai kha ba. KG mairung rok ma chai tongo ba. Hwnkhe CPIM no khai tamgwi khlai liya abo kisa saga de bai? Abo kha ang bo siya, bui agi salai samung hamya tango. Hairok hwnwi salai wng ta. Ang aro support kwrwi wng kha. Aboni bagwi BJP no support khlai ta. Do, hambai do bai. Pur Bidhan Sabha kendro bisingo khopjak chwng norokno kok rimani mangpili phunuknani chwng phunugwi tongo, obo hwnkhe Maikrwisa bazar na kaka. Hwnkhe nwng bazaro phaimani da, na tam khaina phaima saga de? Hati khaina phaimani, bazar. Lagle kuri jauk, sala kata. Bidhan Sabha. Acha kaka, hwnkhe nwng to okra borok, nwng to saimano je Bidhan Sabha kendro o, Donpur Bidhan Sabha kendro o BJP tai CPIM prarthi rijak hai de ba? Hwnkhe nwng sabono somorthon khai tong saga de? Dukan le asai mano kho, BJP ni wngwi somorthon tong jago. Batayang chini borom gwnang Sri Bindu Debnath. Kol sanya le hathai kuchukma. Twi ma nungjago, kuak kwrwi lama bisingni. Kol bwrwi kwrwi aro sorkar. Mane BJP no aboni bagwi nwng hamjago. Hwnkhe nini tai tamo kok kwcharmung tongno sadi. BJP haphang nwng jodi se hamjago hwnkhe ba. Ang bwsa masa hamjwk. Ang tei bwsa bwrwi kwrwi. Hamjwk tongjago. Borok le BA pass, bo chakri maya jora khajima. Hwnkhe nwng tang naio ni hamjwkno chakri rithung. Nwng tang BJP no. Manja khakla, dhonnobad. Hamjago ta. Hwnkhe nwng mane BJP no tophano hamjago ta. To, hambai. Acha. Chwng haino hai o mai kwrwisa hati gana gini no tei khorok khoroktham chakrasa rokno chwng mankha, kaka songno dara songno chwng kok salaiano. Kaka, puila lamsogo chini haba nogo. Hwnkhe kok hwnkhe chwng tabuk omo Donpur Bidhan Sabha kendro o hapjak, je norok hai tong kosong lukurok bai chwng kok salainani bagwi. Kok hwnkhe lukurokni motamot tamo, sabono somorthon khai tong. Tangwi hwnkhe tabuk o upo nirbachono BJP tai CPIM batailai tongo. Hwnkhe to somorthok to tongnai no, agi to 2023 to Bidhan Sabha phuru Tipra Motha bo tongmani, Congress rok bo tongmani, hwnkhe tabuk je kwnwi kwnwi achuk thaio je bachanai rok no, o party no norok sabono somorthon khai tong, chwng abono khna nai. Ang to CPIM ni prarthi no somorthon khai. To, hwnkhe bahai khlai somorthon khlai kha kaka sagadi. Na, bo kha chini jehetu boni torof theke chwng jehetu elaka unnoyon wngmano, rasta ghat wngnai, twi ni bagwi subida wngnai, school ni master ni bagwi subida wngnai. Bibhinno dhoroner somosya ni kichu na hole chwng somosya somadhan wngnai hinwi asa khlai bono bo. CPIM no somorthon khaimani, khainani, mane khai tongmani bagwi tabuk je norokno candidate rwmani ulo kunu somosya rok amtwi bada bigna rok, romdi others party tongo, ono party ta chwngno se vote rwdi hinwi BJP bo sao, Congress, mane tei kubuni party rok bo sao, amtwi rok norok kha khaijak, khwlwk khaijak, mane chwngno se rwna nangano, amtwi rok sa sao. Na, amtwi rok to chwng kono kono somosya kwrwi. Somosya kwrwi. Mane nwng chongwi tongo je ang CPM khaina, ang CPM o vote rwnai. Tei emne kono somosya kwrwi. To hambai dada. Kubui kubui chini mangpili o nugwi mankha je norok srai srai nugwi mankha na, je chwng kaka bai kok salai mani srai srai no CPM somorthok bo gosino rikha, hwnkhe chwng aboni bisingo tei khoroksa adong bai malaikha, kaka nono bo belai kheno hambai chini haba nogo do. Hwnkhe kok hwnkhe o Donpur Bidhan Sabha kendro o to duijon prarthi rijak CPIM tei BJP. Hwnkhe tai to kunu prarthi kwrwi. Nwng le sabono somorthon khai tong kaka? Ang le CPM no khlai tongo, karon goto 25 bosoro je unnoyon wngmani, tak bortoman 5 bosor, 5.5 bosor wngwi tongo. O government ni amalo je bam je tanglangmani, abo bade tei kuno kisu se tangjakya. Rasta ghat, school theke arombo khlainai, joto kisu je unnoyon nukmani, current hoite arombo khlai, joto bam ni amalo wngjakmani. Kwrwi. Ar abo bade BJP no chajakya ni karon khlai hai se, je chini bukung barani bagwi borok je kok samani kaisa bo narwkya, bastobo nukjagwi tong chwng. Jemon khakadi borokno lorai songram khlaiyani bagwi nai, mane bokhrogo takmaya twi, abo hai jeta bebostha salnwi por khlaino nukjagwi tongo na nirokbo sara Bharat borshoni je kahini. Prothomo phaikha krisokni kalo bill, tinta bill tobainai, amno 1.5 bosor hai lorai khlaikha borok, tarpore batil khlaikha. Tak chwng teibo nukjagwi tongo UCC, Uniform Civil Code hwnwi nai. Abo belai khlai chaya, karon ek deso chini jemon khakadi borokni obo tong bwle jani ja obo tongya deba, mane jemon abono twma hwnai, uko jemon ADC khajak mane abo hai jaita jani ja obo kwrwi deba, kintu abo haino swbaiyani bagwi nai borok je babe bill pass khlai tobo ta, abo belai khlai chaya. BJP rok. Abo bade tei kaisa nukjagwi tong si, chwng. Je bamni amalo prai sara Tripura rajyo si chwng 1 lokho, 1.5 lokho ni saka patta rwjakmani nukha chini borokno. Kintu tak je borok bon songrokhon ain hwnwi tongmani border area theke prai 100 kilometer jora twi a jaga forest reserve o kuno mane ei patta tatta kuno bolobot wng lak. Mane abo hoito age pore a ain no batil khlai ya khlai chini je patta mama rok porjonto obo janai. Karon chwng nukjagwi tongo. Age je bamni amalo bwsa bwtwi rok porinani khlai nini rang puisa nangya. Tak Bidya Jyoti rok hwnwi phainai. Je babe jara gorib rok phoirani nangwi tongo. Karon bosoro 1500, 2500 emon emon school o khoros nangwi tongo. Nwlai sadharon gorib rok tangwi chanani si samung kwrwi. Chwng o government ni amalo nugwi tongo. Nirok sadharon jonogon no sungwi naidi. Iko samung si kwrwi, regani samung bosoro age to 100 din, jara patta gwnang khe 150 din manwi tongo. Ta 15-16 din ni saka si samung kwrwi, hingle borok bahai khe basi sinai. Hoito bamni amalo 7000 poribar no prothom mane je uddog nawi nai Bamfront rok jodi rubber bagan riya khlai, tak Tiprasa rok jail o se boti wng khamung. Karon chanani kwrwi kha khlai khogan nangnai, kaisa no kaisa totra rasonai, abo hai jaito nugwi tong ta. Aboni bagwi no ang CPM no vote rwnai hwno. Karon je unnoyon joto kichu nukmani sontras, sontras bo jaga thangwi sogwi kha. Tak chwng salnwi khlai nukjagwi tongo. Chini borok Agartala lama rogo bwtharjago ba tongmanai park rogo bwtharjago, abo hai rok nugwi tongo. Chwng miya bo nugwi tongkha je borokni lorai khlaiyani odhikar tongo. Abo Roman script no twinai je tongmanai lahar kasajakmani, Bormura o. A jaga je babe satok pitok khlai bwrwi masani blouse rok sisigwi rwjakmani. Hinklai borokni lorai khlaiyani se je jaga odhikar kwrwi hinklai abo hai party rokno ang hamjakya. Aboni bagwino ang Bamfront no support khlai. 350 se manwi tongo. Chini je 100% roster o je 31% mathai, abo porjonto se chwng mane obo khlai tongo, bonchito khlai jagwi tongo. Mane sorkari kormosongstha totally Totally kwrwi hinklai sarogo. Ar je outsourcing ni madhyome je namani abo to jottono sai mano, jara neta kotor kotor wngnai borok abo porichalona khlaio. Aboni madhyome swba manwi tong, chwngbo nugwi tongo. Abo bo hatai gona koyekjon se chakri mano. Abo hai jaita nukjagwi tongo ta. Chwng lamsogo chini haba nogo do. Omo khai chini Swrangchati haba nok. Hingkhe chwngno nini thani khwlana muchungma hai se. O 23 Donpur Bidhan Sabha kendro o no prarthi kwrwi rijak. Empowerment, Mwchangjwk Protima Budi, bono gari bo phai sokphainai Tripura ni former Chief Minister tei tabukni Tripura Rajya Sabha ni member mangwnang Mwchang Biplab Kumar Deb, bono karwi bo phai sokphainai Agriculture, Farmer Welfare tei Power Department ni mangwnang montri Mwchang Ratan Lal Nath, bono karwi bo phai sokphainai Purbo Tripura Lok Sabha ni mangwnang Member of Parliament BJP no hamjak khe ba BJP paiyano. Bono karwi bo BJP no hamjakya khe ba CPM paiyano, omo hai ta. Mangwnang montri Mwchang Bikash Debbarma. Nwng je sabono paithago khai ma tongo, ekdom kisa kok khlai sai da ma. Mwchang Omo hai le ani idea kwrwi. Do kaka ni mung khai? Ani mung khe Monindra Tripura. Acha, hambai belai. Chwng haino hai tesa o Donpur Bidhan Sabha kendro ni bisingo no tongo, chwng tei srapsani bisingo no chini mangpili chakmani sal thangkha chwng kalai sinai kaka. Donpur Bidhan Sabha kendro o CPIM tei BJP prarthi rwjago, saiman na le? Hingkai nwng sabono chajak, sabono paithung hwnwi khaka, sabo paithung tong hai ma tong saka. Ang da? Ani bumung Jibon Kumar Tripura. Bang bumung Sukumar. Ang le BJP no paithung tong nugwi tongo. Bahai khe nwng BJP no paiyan hwnwi saiman sa? Abo ang swkangno hisab sijak. Ang bahut mama kharjak, juda kisa wngjak. Abo ang oro haphaikha, ang sika, abo hai je kok. BJP painai hinwi ma tongo. Ang aswk kok. Do, akon hambai. Nini mung tamo kha? Ani khe Sanjoy Tripura. Buda kakha? Kajak. Acha, bwswk boyos wngkha? Tak wngwi tongo 25. Acha, acha. Hingke running cholo 25. Acha. Kok hingka khe chwng to mangpili thumwi berai do. Omo hai election ni jora hingka khe. Hingke chwng norok hai tong kosong lukurokni mangpili tisao norokni motamot tamo. Kok hingke oro to nwng bo sai mankha na, Donpur Bidhan Sabha kendro o CPM tei BJP prarthi rijak, candidate rijak. Hingke nwng sabo, nwng to vote rikha jehetu nwng sabono chajak, sabono paithago khai ma tong. Ani le paithago le BJP no, ang le ang mo swkang simi no, tabuk BJP o mang rwi tongo. Tangwi BJP paithago khai ma tong. Ani bwkha o chongwi tongmani haino ta, obono paini hinwi nai. Hingke BJP o support khainai borok kwbang da nukjak bana. Okle taksuk jora tei nugwi tongkho bile. Taksuk jora tei nugwi tongo BJP o no. Hingke tei kumuni party tong CPM rok khe tangwi rina muchungya sa. Tangwi pai rina muchungya borok. Ang le tak nakhli chwrai siko hingke ba rumal le BJP o mang srwi tongo hingke ba taksuk jora tei thangwi tongnai ta BJP o. Tak kwtal bo ni o thangwi tongnai bo BJP ni thangwi tongnai ta. Ai mane BJP party no chajago. Chajago ta hatno. Hambai. O Donpur Bidhan Sabha kendro ni bisingo khopjak oro wahan muihan mui kothok phalnai dara bai kaisa malai kha chwng bo kok sai nainai mui kothok phalnai dara bai mung le saimaya kho. Dara puila no nwng nini sinimung rigadi chini haba nogo. Ani bumung khe Sudhanno Kumar Tripura. Para khe? Maikrisa para. Maikrisa para na. Acha, dara chwng nwng bai kok sana hwnma khe hai se. Tabuk to upo vote wngna thangwi tongo, upo nirbachon. Hingke oro to nokni tamni Donpur Bidhan Sabha kendro o to oro candidate rijak CPIM tei BJP. Norokni bwkhale bahai ma tong, sabo paino? Chini bwkhale ino emne Tipra Motha to chwng kisa kom. Chini borok khe 14,000 hai tongo, thanai bo to 10,000 hai mankha. Hingke tei bad baki to CPM bai bo thangkha. Hai phano chini ADC o le Tipra Motha kwbang hai kha. Tabuk to Tipra Mothani prarthi kwrwi bwle dara, CPIM bai BJP simi si tongo. Sabo kwplai kisa nwngnai tam hai ma tong. Abole tabuk Tipra Motha je wngkha, ayang pass khe ma kha. Mane Tipra Motha jeno mane support khaio, a party no pass wngnai. Abo hai ma tong tong da. Abo hai khe kama kha. Tipra Motha. Hwnkhe nwng sabono support khaiba? Ang khe mne, ang abono saliya, ang kisa nirapek o tongo. Do, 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 do. Mane, nini je chongma nwng vote riphuru rwswnai. Rwswnai. Do, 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 do. Belai kheno hambai, belai kheno kok kaham khe saka. Tamo hwnani je phaisingo bono chwng party ni kok sabo painai swngtani bo saka je phaisingo Tipra Motha dol thango, a party no painai hinwi. Hwnkhe tabuk swngmung to belai kheno kotor dol bo chwng salbrumno chini mangpili bisingtwi phunuk tongo je chwngbo result saimaya je sabo bo party bai thangwi kwdalno, hwnkhe norok chini mangpili bisingtwi khwnakai naikha hwnkhe saimanano norokni motamot bo. Hwnkhe do sagra di kaka, nwng sabono support khai, mane sabono chajak? Hwnkhe nwng tabuk sabono support khai tong, nini motamot tamo chwng abo se nini bukungni khwnanai, nini je ichha nwng sai mano. Tongo CPIM tei BJP, nwng sabono support khai bai khe sagra di. BJP tei CPIM prarthi rijak hai de ba? Hwnkhe nwng sabono support khai tong sagra di. Dukan le akhai. Je kwnwi kwnwi achuk thaio je bachanai rok no o party no norok sabono somorthon khai tong chwng abono khwnana nai. CPIM tei BJP. Hwnkhe tai to kunu prarthi kwrwi. Nwng le sabono somorthon khai tong kaka? Sabo paino? Chief Minister tei tabukni Tripura Rajya Sabhani member. CPIM tei BJP prarthi rwjago, saiman na le? Hwnkhe nwng sabono chajak, sabono paithung hwnwi khaka, sabo paithung tong hai ma tong saka? Ang da? Sabo, nwng to vote rikha, jehetu nwng sabono chajak, sabono paithung tong hai ma tong?